Dalam sebuah hadis daripada Anas bin Malik, dia kata, أن رجلا قال، يا رسول الله، إن لفلان نخلة وأنا أقيم حائطي بها. Satu orang sahabat pi jumpa Nabi. Dia kata dekat Nabi, dia kata, "Ya Rasulullah, saya ada tanah. Saya nak pagar tanah saya. Tapi masalahnya, atas tanah saya tu ada satu pokok kurma, hak orang punya." Tuan nampak isu dia. Dia ni tuan punya tanah. Dia nak pagar tanah dia. Masalah dia, atas tanah dia tu ada satu pokok kurma hak orang punya. فأمره أن يعطيني حتى أقيم حائطي بها. Dia minta dekat Nabi, dia kata, "Ya Rasulullah, tuan tolong habaq sat dekat tuan pokok kurma yang ada atas tanah saya ni, suruh dia jual pokok kurma dia kat saya." Faham tuan? Zaman kita ada jadi dak macam ni? Tanah orang punya, rumah orang lain punya. Ini kes dia ni. Kita ada tanah. Zaman Tok Wan kita dulu, dia pi bagi sapa ke satu kawan dia, mai buat rumah di atas tanah Tok Wan. Tok Wan mati, tinggal anak Tok Wan. Anak Tok Wan tu pak kita. Bila mai kat anak-anak, nak bahagi tanah yang bapak tinggal ni. Nak bahagi tanah, ada satu bahagian tu ada rumah orang atas tu. Rumah tu bukan Tok Wan punya, rumah tu kawan Tok Wan punya. Dia mai buat rumah pakai duit dia, tapi atas tanah Tok Wan. Akibat dia apa dia? Nak suruh dia keluar tak boleh, pasal rumah dia punya. Tok Wan dengan dia dulu pula kira macam mana? Bayar setahun 5 ringgit. Nu, cerita tahun 50-an dulu ni. Buat rumah atas tanah tu, bayar setahun 5 ringgit. Bila mai tahun 2016, setahun 5 ringgit. Apa kalau hang bayar sehari 5 ringgit pun aku tak mau. Tapi Tok Wan dulu, setahun 5 ringgit. Ini kes jadi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanah dia, tapi ada satu pokok kurma orang punya. Menyebabkan dia nak pagar, tak boleh. Pasal ada satu kurma orang punya. Dia pi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia minta suruh Nabi tolong pi nasihat tuan pokok kurma tu. Suruh jual pokok kurma tu dekat dia. Senang, habis cerita. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أعطها إياه. Nabi panggil tuan pokok kurma ni, Nabi kata, "Hang bagilah pokok kurma hang ni dekat tuan tanah tu." Sebab dia nak usahakan tanah tu, dia nak pasang pagar. Nabi kata, "بنخلة في الجنة." Sebagai ganti, kalau hang sanggup bagi pokok kurma yang sepokok ni kepada tuan tanah, aku jamin kepada hang satu pokok kurma dalam syurga esok. Nabi kata kat dia ni, فأبى, dia tak mau. Ni, tuan pokok kurma sepokok ni, dia tak mau. Nabi kata, oleh kerana pokok kurma hang tumbuh atas tanah dia, hang bagi dekat dia. Sebagai ganti, aku jamin hang dapat satu pokok kurma dalam syurga. Dia kata apa dekat Nabi? Dia kata, "No way. Pokok tu aku punya. Sekali-kali aku tidak akan bagi dekat dia." Nampak tuan? Ni jenis keras kepala ni. Jenis ni sampai kiamat nanti ada. Jenis ni ni. Dalam keluarga ada lima beradik, seorang ada. Dia jadi duri dalam daging. Seorang dia ya. Hampa empat orang buatlah keputusan macam mana pun, aku, aku. Dia nanti mai gedebe dia ni. Nampak tuan? Nabi sendiri panggil dia, Nabi kata, "Pokok kurma tu hang bagi dekat tuan tanah. Aku bagi dekat hang satu pokok kurma dalam syurga." فأبى, no way. Dia kata dekat Nabi, "Sorry, saya tak mau." Nabi kata dekat dia ni di depan sahabat lain. فأتاه أبو الدحداح. Ha, ni yang kata Abu Dahdah yang cerita keluar dalam kitab tadi ni. Dia pun duk ada dalam kalangan. Bila dia dengar Nabi dah offer satu pokok kurma dalam syurga, dia ni tak mau. Bila dah habis semua orang balik, Abu Dahdah pi jumpa tuan pokok ni. Keras kepala ni. Abu Dahdah pi jumpa dia. فقال: يعني نخلتك بحائطي. Abu Dahdah pi jumpa dia, dia kata, "Okey lah ni, ini tak sangkut dengan Nabi. Ini hang dengan aku. Pokok kurma hang hak sepokok ni, bagi kat aku. Aku bagi satu kebun aku kat hang." Pasal tadi Nabi janji satu pokok kurma dalam syurga, benda tak nampak. Pokok kurma dalam syurga ni benda tak nampak. Macam kita hari ni duk habaq pahala. Duk habaq pahala 10, pahala 27, pahala 100. Benda tak nampak. Karan tak dak. Karan tak mai kat kita. Pasal kita tak nampak pahala tu macam mana. Tapi kalau Allah convert pahala tu jadi cash, Allahu Akbar, tuan-tuan. Tapi dak, Allah tak tunjuk atas dunia ni. Dia habaq dalam bentuk pahala. Bila ni nak tahu pahala tu banyak, syurga esok baru kita nampak. Deni ni bila Nabi kata dekat dia, hang bagi pokok kurma tu dekat tuan tanah, aku bagi satu pokok kurma dalam syurga. Dia tak mau. Abu Dahdah pi jumpa dia. Abu Dahdah kata, hang bagi pokok ni kat aku, hang nampak kebun aku, aku ada satu kebun kurma. Satu kebun tu aku bagi kat hang. Agak-agak tuan-tuan, dia nanti jadi macam mana dia ni? Hadis kata, fafa'ala. Dia petik jari, dia kata cantik. Nampak? Dia kata cantik. Betul ni? Dia kata, betul. Satu pokok ganti dengan satu kebun. Betul ni? Abu Dahdah kata betul. Jadi, tak payah cari lawyer, aku buat surat pegang, ambil. Alah, dia kata sepokok ni apa hal dengan sepokok ni ni? Dia pergi. Fa'atan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abu Dahdah ni, dia dah tukar. Okey, kebun dia bagi kat kawan tu, dia ambil pokok kurma ni sepokok, dia pi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kata Abu Dahdah kepada Nabi, dia kata, "Ya Rasulullah, inni qad ibta'tu an-nakhlah biha'iti." Dia pi jumpa Nabi, Abu Dahdah ni, dia kata, "Ya Rasulullah, kes yang tak boleh selesai tadi, sudah selesai." Nabi kata, "Yang mana?" "Syekh pokok kurma sepokok tadi ni." Okey. Apa sudah jadi? Nabi kata, "Aku sudah tukar satu pokok dia dengan satu kebun kurma aku bagi kat dia." Masya Allah. Qala, kata Nabi, "Faj'alha lahu." Nabi kata, kalau macam tu, hang pi jumpa tuan tanah tadi, hang bagi dekat tuan tanah tu pokok kurma yang hang tukar tadi ni. Hang bagi dekat tuan tanah. Nak selesaikan masalah tuan tanah ni. Nabi kata, okey, selesai masalah pokok tu, selesai. Selesai macam mana? Aku ambil pokok tu ganti dengan satu kebun bagi dekat dia. Pokok hak satu ni ni, dia nak bagi dekat Nabi. Nabi kata, dak, hang pi jumpa tuan tanah, bagi dekat tuan tanah pokok yang sebab, maknanya dia tak payah fikir apa dah. Tanah dan pokok yang ada atas tanah tu hak dia punya. Faqad a'taitukaha. Kata Abu Dahdah apa? Okey, tak ada masalah. Aku bagi kat dia. Dia nak buat, satu, dia nak cari pahala. Yang kedua, dia nak buat favor dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun beralih tengok dekat Abu Dahdah ni. Satu orang yang memudahkan urusan orang. Kerana satu pokok kurma saja benda tak boleh selesai sampai nak jadi berbalah, bergaduh, masam muka, dia nak settle benda tu. Dia sanggup tukar satu pokok kurma tu dengan satu kebun yang ada kat dia, dia bagi. Dia mai bagi dekat Nabi, Nabi kata pi bagi dekat tuan tanah. Dia pi bagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Nabi kata, "Kam min ghadqin raha li Abi Dahdah fil jannah." Qalaha miraran. Nabi kata berulang-ulang kali. Nabi kata apa? Ish, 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 ish. Nabi kata, aku dapat tengok berapa banyak tandan kurma yang Allah bagi dekat Abu Dahdah ini di dalam syurga esok. Nabi kata, aku boleh nampak ni hak Allah nak bagi dekat Abu Dahdah ni. Kerana baik hati dia, kerana bagus dia ni, kerana dia sanggup bagi satu kebun kurma untuk nak selesaikan masalah satu pokok ni. Nabi kata, aku boleh nampak berapa banyak tandan kurma di syurga esok yang duk tunggu Abu Dahdah masuk ke dalam syurga nanti. Wa qalaha miraran. Nabi sebut dan Nabi sebut dan Nabi sebut berulang-ulang kali. Qala, kata Anas bin Malik, fa ata imra'atah. Abu Dahdah ni, dah dia boleh settle benda tu, dia lega. Dia boleh tolong Nabi menyelesaikan satu masalah ni. Dia lega, dia boleh tolong Nabi. Dia balik pi rumah, jumpa bini dia. Bini duk ada di rumah. Rumah duk dalam kebun hak dia bagi tadi ni. Ya Allah, dia kata Abu Dahdah ni, sudah-sudahlah Abu Dahdah. Kan? Dia balik pi rumah, fa ata imra'atah, dia jumpa bini dia di rumah, faqala, Abu Dahdah kata, "Ya Umma Dahdah, ukhruji minal ha'it." Dia kata, "Wahai Umma Dahdah," bini dia lah. Dia kata, "Mek, keluarlah pada rumah. Kebun ni dah jadi hak orang dah," dia kata. Ya Allahu Akbar. Mu kalu kito buat lagu tu, tuan-tuan, tak ke keno sedekoh dengan belakang belango ke apo dio nanti bagi. Dio kato, "Ni habih cerdik pang ni. Ha? Habih kito nak pi duk di mano lepah ni?" dio kato. Ni yang kato sahabat Nabi ni, tuan-tuan, dio buleh buat satu bendo yang gilo pado akai kito. Akai kito ni kato gilo buat kerjo mace ni. Tapi dio buat pasal apo? Pasal dio percayo kepado janji Allah Subhanahu wa Taala. Yang ni yang kito tak buleh nak ting sahabat Nabi ni tang ni lah. Tak buleh ting. Kito takat-takat pakai jubah mace sahabat Nabi buleh. Takat-takat nak pakai serban buleh. Takat-takat nak bangkit semayang tahajud tengah malam, insya-Allah buleh lagi. Takat-takat nak bagi derma 10 ringgit, buleh lagi. Sampai nak bagi rumoh kat orang, sampai lepah tu nak pi tidung di semuruk masjid ni. Yang ni bukan dio kerjo kito buleh buat. Tapi benda ni buleh dibuat oleh sahabat Nabi ridwanullah alaihim ajma'in. Tentu dah syurga depa dengan syurga kita esok jauh. Jauh. Depa punyo syurga duk kelas berapa nu, kita punyo syurga ni tak tahu tang mana, kita pun memang duk baca janji masuk syurga ya. Kita pun tak cadang lah nak pi tinggi-tinggi, pasal kita tahu kita sapa. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dia balik rumah, dia kata kat bini dia, dia kata, "Keluar lah," dia kata, "kebun ni aku dah bagi kat orang dah. Fa inni qad bi'tuh bi nakhlatin fil jannah." Aku dah jual kebun ni dengan bayaran dia satu pokok kurma dalam syurga. Dia balik habaq kat bini dia macam tu. Kalau bini ni jenis tak ikut usrah, mati dia. Macam kita tuan, kita ni mengaji ni tak tahu nak maligan merata tempat. Bini duk jahil murakab di rumah tu lah. Tak reti apa pasal ugamo ni. Kita sorang lah. Atau kan sekali bila balik habaq apa-apa, dia bidah balik lebam pipi sebelah. Pasal apa? Pasal kita sorang aja duk reti, bini tak reti. Dia ni, dia balik habaq dekat bini dia, dia kata ni, kita kena keluar dah. Pasal apa? Pasal kebun ni, rumah kita duk dalam kebun. Kebun ni aku dah jual dekat orang dah. Harga dia satu pokok kurma dalam syurga, dia kata. Faqalat, kata bini dia. Ha, ni nak kena dengar. Bini dia kata apa? Rabihal bai'. Rabihal bai'. Bini dia kata, inilah bisnes yang paling menguntungkan, abang. Ya Allah, tuan-tuan. Ada lagi ke bini macam ni ni? Balik pi habaq kata ni tak ada lah ni, rumah apa semua dah. Bini kata apa? Rabihal bai'. Dia kata inilah bisnes yang paling menguntungkan. Bini dia kata dengan muka yang manis dan ceria. Dia gembira dengan apa yang suami dia buat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dia mai dalam hadis lain, dia kata apa? Salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Dahdah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Abu Dahdah meninggal. Tadi dia hidup, dia buat macam tu. Hari dia meninggal, Nabi semayangkan mayat dia. Summa utiya bi faras uryin fa'aqalahu rajul farakibah. Dah selesai semayang mayat Abu Dahdah semua, Nabi keluar masjid, satu orang sudah bagi satu kuda kepada Nabi. Nabi naik kuda tu. Faja'ala yatawaqqas bih wa nahnu nattabi'uh. Kuda tu bila Nabi naik, kuda tu jalan pelan-pelan. Sahabat kata kami ikut belakang kuda tu. Faqala rajul minal qaum, innan Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, kam min ghadaqin mu'allaqin au mudallin fil jannah li Abi Dahdah. Sambil Nabi duk naik kuda tu, Nabi kata, aku boleh nampak lah ni berapa banyak tandan kurma duk tergantung-gantung, duk tunggu Abu Dahdah di dalam syurga. Hari dia mati, Nabi sebut lagi sekali. Maknanya, itu janji daripada Allah Subhanahu wa Taala. Janji tu mai atas lidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.